Vei kemuni na dodomo tiko mai na loma ni koro oqo, ni vavarau tiko nomuni qaqalo ka ni munumunu, munumunu. Iko rawa ni munuka ni ka oqo se warai. Ke io sa qai curu loma ni vale. Ke warai munumunu tiko la ruku ni vale. Bula vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Na yacaqu o Rocks Nabuta, Ouch Mama ena Viti FM. Vinaka vakalevu Pacific Island Food Revolution na veitokoni ena vuku ni kena vakasaqari tiko na kakana vakaviti. Au toka oqo ena koro oqo, ena Korovou e Rewa. Rogoca nikua au na mai caka moci kina. Na moci oqo na kania ena vou na veika kece ga. Lako mai, daru sa mai caka moci mada. Vinaka vakalevu Pacific Island Food Revolution. Mai! Ni sa bula vinaka na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa. Ni kidavaki tale na wasa ni gauna ni Sureti se Maqa. Ia, au tiko oqo kei na marama ko sa mai qaqa ka digitaki ena vuku ni kena mai caka tiko na moci ena siga nikua. Me na vakamacalataki koya. Vinaka, o yau o Marisela Viti. Right. Au marama ga ni loma ni koro oqo. Donu. Au tama tini ena koro oqo. Sa vakavinavinakataki kemudou edai ni rawa ni dou digitaka meu mai tu meu vakamacalataka na ka me baleta na rourou vakautoga na moci. Turaga kei na marama, keitou na sega ni toro tale vakabalavu se keirau na sega ni toro vakabalavu vei keda na gauna, keirau sa na gole oqo. Lai tagavi sara ga na moci. Ia meu na wavaisana qo. Na veiwekani, raica na kena icakacaka na sa vakaraitaka tiko o Viti ena siga levu nikua. E sega, rogoca tiko ni vakadeitaka tiko ni sega ni cakacaka rawarawa. A vei kemuni, keirau sa na vakarau gole qo me keirau lai vakasaqara, me keirau lai vakaraitaka vei kemuni na rourou vakautona. Ko na iko guess mada na cava na utona. Guess mada, guess mada, guess mada. Na moci! Na veiwekani, keirau sa qai lesu ga mai qo na taga se tagavi na kena oqo na moci ni raica, raica vakamatata na kena irairai qori. A totoka vakaoti e uro. Au na vakavinavinaka tiko vei Pacific Island Food Revolution na kena tokoni tiko, na kena tabaki tiko na kakana vakaviti me rawa ni vakamatata ka kilai yani sega wale ga i Viti ena noda vuravura ena siga vinaka nikua. Sa i koya oqo na kena cakacaka na. Ia. Na cava na kena cakacaka qo, au nanuma ni da kinita se cava na kena. Ia. Qo. Na cava na kena vosavosataki vei kemudou? Qo me munu. Oi, me munu. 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 Qo me munu. Munu means you munu. Ia. Munu. E, da taura yadua sara toka ga. Raica, raica, qori. Iko sa na qai munuka toka. Ia. Na lewena sara gona ga qo. Io. Koya lai biu vana rourou, vana rourou, vana drau ni rourou. Io. Me qai ovi, a rawa kina me saqa, qai lai yacana kina na rourou vakautona. Keirau sa na mai ologa qo na moci, nana, na mataqali rourou vakacava me da dau ologa kina na moci oqo? Kaukauwa, se ko mamare sara, se ko ka thin sara, ni vakamacalataka mada vakalailai. Drau ni rourou e vakayagataki kina me ka sovuna, e? Io. Ka malumu e loma. Ia, ena vinakati me na olo vana moci qo. Me kua ni kabasu na drau ni rourou, ka ca qeqera na kemu moci, na qai lala na ketemu. Vakavulici au na kena ioloolo. Sa mai olo qo ena drau ni, drau ni rourou malumu. Mawi, matau. Ena vaka toka qo na kena irairai. Vaka toka na rairai ni roti koya $1. Me olo vaka oya. E? Ni sa oti ya na qai olo tale na drau ni uto. Ni sarava tiko mai na kena icakacaka. Na vuna ga baleta me rawa ni maroroya na lewe ni moci. Me ra olo vinaka. First class moci. Raica sa olo oti na drau ni uto. Nanuma mo na vesuka ena drau ni, ena voivoi. Kua ni vakayagataka na wa ni valili sulu se dua na ka kokomea de kamusu na kemu rourou. Vuqa vei ira na tu i vale, vei kemuni na gone yalewa, au na vakasala tu yani ena veikorokoro. Da vakaukauwa me da dau raica na veika e tu e yasa ni vale, se da lakova yani ena noda wasawasa. Ka da vakavinavinaka tiko vei Pacific Island Food Revolution ena vuku ni kena vakamatatataki tiko yani vei kemuni na icakacaka ni kakana eso me vaka na moci ni na Korovou Dreketi Rewa. Ni oti qo, keirau sa na qai vakaraitaka yani na kena isaqasaqa na moci ni Rewa. Ouch Rewa. Na moci qo e sa olo vata sara na drau ni via baleta me kacakaca tu ga, me tau ga e memu. Rogoca qo. Vakawaitaki vakalailai tale. Raica. Sa na bi qo. Keirau sa na qai waraka toka qo me oti na, se maca na kena wai, se oti na aua ko a tukuna o koya. Keitou na qai vakaraitaka na kena ikanakana, au sa lako. Ni moce. Sa daru lai raica sara qo me sa na loba na kena niu, lako na kena lolo. Raica, raica mada. Irova yani, irova. Sa vakalolo qori. Ni oti qo sa na qai biu tale o na kuro. Io, o na matadravu. Matadravu. Right. Qai namaka na kena tovolei yani vei kemuni na moci ni loma ni koro vakaturaga qo. Ena Korovou, Dreketi, Rewa, na kena ikanakana au na qai talanoataka vei kemuni ena dua na gauna lekaleka ga qo. Ni moce. Turaga kei na marama, vinaka vakalevu, Pacific Island Food Revolution ena vuku ni nomuni veitokoni ena kena tabaki tiko yani vei kemuni na moci ena koro vakaturaga qo, ena Korovou, Dreketi, Rewa. Sa i koya qo na rairai ni moci, rourou vakautona, kena utona sara tiko ga na moci, raica mo dolava na kena malumu, qori na kena rairai, totoka vakaoti, rourou ni Rewa, na moci ni Rewa, moli rokete ni Rewa, tavioka tale ga ni Rewa. Au sa na tekivu mo na musuka mada mo na tovolea vakalada. Qo sa rui yawa tale qo, mo sa na kania mada qo. Au na kania mo na bobo baleta au sa vinakata me vaka niu kania tu qo ena Korovou me sa vou na veika kece ena noqu bula. Sega ni veisau tinai Debora ena dua tiko ga, au minitaka tiko na noqu bula. Qo na moci rourou vakautona ena koro vakaturaga ena Korovou, Dreketi, Rewa. Ni mai kana. Malumu vinaka na kena tapi, awa. Man. Na, vinaka, e? Vinaka. Na yacomu na gauna eda na veirogoci domo tale kina. Vinaka vakalevu. Pacific Island Food Revolution. Qo na nomuni itokani Rocks Tabuta, Ouch Mama. Ni moce, ni kalougata, namaka tu mai ena vidio ka tarava se na kakana cava eda na lai tabaka. Ni moce, ni kalougata.